Je m'en vais vivre dans le jardin. Écrit par Julien Guéot. Et lu par Charlie de Brémec. J'ai dit à maman, je m'en vais vivre dans le jardin. Elle a d'abord ri, puis, voyant que j'avais à mes pieds mes grosses chaussures d'hiver et sur mon dos le vieux cartable de l'année dernière, mon préféré, elle a bien compris que je ne blaguais pas du tout. Alors, elle a immédiatement retrouvé son sérieux. Elle s'est approchée, elle a plié ses genoux, elle a posé ses 2 mains sur mes épaules, elle m'a regardé droit dans les yeux, et puis elle m'a dit « Bien mon chéri, si tu sens que tu dois le faire, alors fais-le. » J'étais très surpris, c'était trop simple pour être vrai. Ça m'a presque filé le bourdon. Je me suis dit zut, elle pourrait peut-être venir avec moi. Après tout, qu'est-ce qu'elle va bien pouvoir faire ici, sans personne avec qui parler? Elle va s'ennuyer, ma petite maman. Mais je me suis ravisée à temps. Non de non, je devais partir seule. C'était mon idée, mon aventure. Elle m'a embrassée sur le front, a replacé bien comme il faut mon bonnet sur mes oreilles, a inspecté mon cartable, s'est dirigée vers le garde-manger et, je n'en revenais pas. Elle a attrapé le gros pot de miel qui trônait tout en haut des étagères. Elle m'a dit « Tiens !» et je suis partie. Mon jardin est un peu spécial. C'est vrai. Mon jardin, en fait, c'est la forêt. Là-bas, il y a toutes sortes d'esprits et d'animaux. Ils sont souvent peureux, parfois curieux, rarement dangereux. Il y a aussi des hommes, mais quand j'en croise et que maman n'est pas avec moi, je préfère me cacher et attendre qu'ils passent. Moi, ce que j'aime dans mon jardin, ce sont les bruits. J'adore m'asseoir contre le tronc fendu d'un frêne ou sur les racines traçantes d'un vieux pin. Je ferme les yeux et j'écoute. Les oiseaux, les petits mulots, la caresse du vent contre les feuilles, de l'eau qui coule au loin. Il y a toujours de l'eau qui coule au loin. Ce jour-là, je me suis dirigée vers le grand noyer, celui qui pousse au milieu des chênes centenaires. C'est là que j'installerai mon camp, que je m'étais dit. C'était pas bête. J'avais bien réfléchi. Il avait des grosses branches qui partaient à l'horizontale. C'était parfait pour dormir. Et puis, aussi, c'était la saison des noix. C'est trop bon, les noix. Quand je suis arrivée, il était déjà tard. J'ai grimpé, j'ai sorti le gros pot de miel et la couverture de mon cartable. Je me suis installée et j'ai regardé le soleil se coucher, la bouche pleine de sucre et des étoiles plein les yeux. J'ai fini par m'endormir. À mon réveil, la matinée était déjà bien entamée. Au pied de l'arbre, il y avait des hommes. Ils discutaient fort et ils riaient. J'ai fait comme si j'existais pas. Ils étaient nombreux, une bonne dizaine. Il y en a un qui a donné un ordre et ils ont sorti des grosses scies. Par groupe de 2, ils sont allés chacun vers un chêne. Et toute la journée, ils ont scié. Le bruit d'un arbre qui tombe, c'est terrible. J'aime pas du tout. J'ai pleuré en silence en les voyant faire. Je me suis dit non de non, j'aurais jamais dû quitter la maison. Je me sentais seule. Je devais pas bouger, pas me faire repérer. J'osais à peine respirer. Heureusement, ils n'ont pas coupé le noyer. Quand ils sont partis, il faisait presque nuit. Je suis descendue sur la terre ferme et avec mes jambes tout engourdies, je suis rentrée aussi vite que j'ai pu. En arrivant à la maison, je me suis affalée sur la moquette tout près du feu et j'ai pleuré. Lorsque maman est revenue du travail, je pleurais encore. Elle ne devait pas s'attendre à me voir rentrer si tôt. Elle s'est assise à côté de moi, elle a caressé mes cheveux et moi, je lui ai tout raconté. Les hommes, les scies, le bruit des arbres qui tombent, tout. Elle n'avait pas l'air de trop savoir comment faire pour me consoler. Elle est restée un long moment silencieuse à regarder les bûches flamber, et puis, quand mes larmes se sont arrêtées de couler,
Elle m'a dit « Tu sais, mon grand, maintenant que tu connais le bruit d'un arbre qui tombe, tu vas devoir apprendre à écouter celui de la forêt qui pousse. »